up guys, otro video más de aquí amigos, ahí compartiéndoles otro video. Vamos a mostrarles aquí en mi carro su atajo, si ven. Sí. ¿De pelo? No. ¿Qué? Pelos a morir. Sóplale de allá para que se salgan para acá. Ya le soplé, por eso se vino para acá. A ver. A ver qué. You mine. My charger, I left it over there, madre. It's over there by myself. Voy a terminarla. Aquí está el carro que ya casi terminamos. Ya tenemos una tierra ya por dentro ya está. Vamos a pulirla. Acá tenemos el mamalón. Ups, ya le cayó ya vino un pájaro a hacer su gracia. Alright. Bueno, volvemos. Ok, acá tenemos un Arteon Volkswagen Arteon, este ya listo para entregar ya. Esta combinación de asientos, el color de asientos blanco y negro. Estamos ya. Todos los pelos que está cayendo de aquella, porque si esto nomás únicamente el cliente la quiere de adentro. ¿Qué? Esos dos son del tajo. Ok. Por ahí para abajo. ¿Tienen la piedra para los pelos? No, tengo otra cosa. Hay otra. Como que ese pelo está livianito, ¿no? es el largo que es fácil. Please, people, stop bringing your dogs inside the park. Please, thank you very much. I appreciate it. Especially when it's a German Shepherd. And those dogs. Estos perros. Y este es de un pinche German Shepherd. Pues únicamente la plástico,
asientos no están nada sucios, únicamente más los pelos de perro son lo más complicado para uno que hace la limpieza a los carros. Lo más complicado. Pues este tipo de pelo pues no se incrusta tanto en la carpeta. Es más fácil de limpiar. Hay otro tipo de perros que tienen... ¡Ah! ¿Qué pasó? Este tipo de pelos, el pelo de perro que sí es más complicado. Ahí regresamos. Ok. Bueno amigos, aquí ya es la GMC ya lista. Echen un vistazo. ¿Qué tal? Y ahí por dentro ya está lista ya. Ahí comenten, no olviden suscribirse. Suscríbanse para poder ya hacer la rifa. Y pues primero quedó. Cierre, listo para irse. Ok, regresamos. Ok amigos, aquí de vuelta ya a mostrarles el atajo que tenía pelos ya, y aquí ya al parecer ahí como quedó ya lista ya para que vengan a recogerla.
hablarle al que vengan a recogerla ya. Ya hablarle a que vengan a recogerla. Para que se la lleven. Pues ok, amigos, pues no queda más que decir que pues los esperamos para otro video más que se comparta. Gracias por apoyar a los que miran miran nuestros videos. Y pues bueno, pues también recordarles que se suscriban para poder llegar a la meta que queremos. Pues ahí estamos.